Khrih ah dawtmi unau hna, nihin June 11 ni mithiang Barnabas puai ni si tiin Bupi nih a kan timhpiak i Barnabas min a kengmi Barnabas min a ngeimi vialte hna zong happy Feast Day tiin nan kut kan tlaih hna. Cun a cheukhat biakinn ahcun mithiang Barnabas biakinn tiah mithiang Barnabas upatnak he bochannak he an biakinn te hna min an pek i mah Khrihfa vialte hna zong nih nihin ni cun lunglawm ngai in Pathian thangṭhatnak cun Barnabas puai tuahnak te hna zong an ngei cio lai timi zong ka zumh. Ka zumh. I nihin ni ah Bupi nih a kan timhpiakmi thazaang lakṭi ding in thlarau thazaang lakṭi ding in a kan timhpiak Baibal Cathiang hna cu lamkaltu a ngan 11 a hme 21 in 26, a ngan 13 a hme 1 in 3 tiang le Salm a ngan 97 a hme 1 in 6. Cun Thawngṭha Bia Matthai a ngan 5 a hme 20 in 28 tiang hi an si. Nihin Barnabas puai a si bantukin nihin kan relmi kan cathiang hna le Barnabas nunzia te he pehtlaih in tawi tein thazaang lak ṭi hna usih. Barnabas timi cu zei bantuk dah a si? Kan Baibal Cathiang chungah thazaang petu tiah a ti. Thazaang petu hna hi zei bantuk minung dah dah an si? Thazaang petu hna hi zeitik hmanh ah ṭhatnak lei ah lam a sialtu, daihnak lam a kawltu, cun Pathian he an i naih chinchin nakhnga ding caah lam a sialpiaktu an si timi kha kan theih ding a si. Barnabas cu Pathian thawngṭha bia phuang a si bantukin lamkaltu pakhat a si bantukin Paul he thawngṭha bia a rak phuangmi a si i Khrihfa hna kha a ngeihchiah chawva in siseh, cun a theihhngalh a zumhnak Khrihfa hna dang sinah zumtu hna sinah he tiin thazaang chuah in Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha bia a rak phuangtu a si. Nihin kan relmi kan Baibal Cathiang ah lamkaltu a ngan 11 chungah zeitindah a ti tiah cun Barnabas kha Antiok khua ah zultu hna nih an thlah. Cu an thlah tikah Antiok khua i ummi zumtu hna cung i thil a cangmi a hmuh tikah a lung aa lawm i annih cu an dihlak tein Bawipa cu an lungthin a dih umnak in i tlaih u law i tlaih awk le a sinah zumh awk tlak tein um awk kha a forh hna i Mithiang Barnabas midang cungah thil ṭha a hmuh tikah cun Pathian nih thlua a chuahmi thlua a chuah hna timi thil a hmuh tikah nekngaihnak ruahnak ṭhalo a ngei lo. An cungah aa lawm i Pathian a thangṭhat. Cun Pathian cung an zumhnak fek chinchin awkah tiin a forhtu a si. Nang le kei zong nihin kannih kan vawleipi ah midang nu midang pa cungah thil ṭha Pathian thluachuah an hmuhmi cungah ai lawm khomi kan si ve maw? Kan i lawmh khawh rih lo a si ahcun hi mithiang Barnabas nunzia te hi ṭha tein ruat ṭhan hna usih. Jesuh Khrih hnuzul simi Pathian phungchim simi Barnabas nunzia te hi kan nih kan i cawn herh ngaimi a si. Midang cungah Pathian thluachuah kan hmuh tikah i lawm ve hna usih, Pathian thangṭhat thiam ve hna usih. Cun kan cung zongah Bawipa Pathian aa lawm ve lai i kan cung zongah Bawipa thluachuah tampi a hmumi kan si ve lai timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah lamkaltu a ngan 11 a hme 21 ah Bawipa ṭhawnnak kha an sinah um i mi tampi nih an zumh i Bawipa lei ah khan an i mer tiah a ti. Antiok khua i ummi zumtu hna cungah Pathian ṭhawnnak a langh tikah hi vawlei taksa sining nih zeilei hmanh in a tlai kho ti hna lo. Teinak an hmu i Bawipa lei ah an i mer ee tiah. Nihin kan pawngkam ah kan zoh tikah zei nih dah a kan tei? Social media nih maw a kan tei? Asiloah taksa duhnak, mah duh sum khawh lonak nih maw a kan tei? Pathian ṭhawnnak a ngeimi, Pathian ṭhawnnak an cungah a tlungmi Antiok khuami hna nih anmah duhnak kha si ti loin Pathian sinah an i mer i Bawipa duhning, Bawipa cawnpiak ningin an nun tikah an cungah. Pathian thluachuah tampi um ee timi kha nihin kan relmi cu a si. Cu thluachuah cungah cun Barnabas nih a hmuh tik zongah a lung aa lawm i Pathian a thangṭhat. Cun Pathian sinah an zumhnak fek chinchin hna seh tiin forhnak, forhfialnak zong a ngeih. Thazaang a pek chinchin hna. Kannih kan nunnak te ah hin kan innpa chakthlang hna cungah Barnabas bantukin thazaang pe thiamtu, cun Pathian thluachuah an hmuhmi cungah a lawmhpi thiamtu kan si ve a herh. Cucu Khrihfa hna kan rian a si. Pathumnak ah Antiok khua ah hin pei Jesuh zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasa bik hna cu tiah a ti. Lamkaltu a ngan 11 a hme 26 ah Antiok khua ah hin pei lamkaltu Jesuh hnu zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasat hna cu. Nihin ni ah zumhnak dang a ngeimi pa zong Khrihfa a si lomi pa zong nunzia dawh tein a um ko lai. Khrihfa mi hna zong nunzia dawh tein a ummi tampi an um ko lai. Zeicahtiah nihin kan vawleipi ah hin kan zoh tikah kannih cu Pathian fanu fapa kan si. Ee, Pathian nih a kan ser timi Pathian fanu fapa kan sinak aa hngalmi nih khan cun a zeilei hmanh in hrawktu an si lo. Remhtu le daihnak sertu an si. I hi zawn te ah kannih Khrihfa hna nih a hleice chinchin in thil ṭha tuah ding rian kan ngei timi te kha vun langhter zong ka duh. Muslim pa siseh, cun biaknak dang a zumtu pa siseh, thil ṭha tuah ve ko lai. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa hna a hleice in anmah nakin thil ṭha tuah dingah rian a ngeimi kan si. Kha nunzia te kha hlan Khrihfa hna an sining cungah an rak hmuh hna tikah annih cu Jesuh hnuzultu hna kha Khrihfa hna ti an rak ti. Anmah identity kha anmah tein anmah le anmah i pek si loin midang hna nih an ṭhatnak an nunzia dawh an hmuh tikah annih cu Khrihfa an si timi te kha bawi an rak pekmi hna a si. Nini ah na zumhnak, na biaknak ah na tuahser ning, biaknak tuahser ning te hna ah ningzahpinak a um maw? Mi dang nu midang hmai midang pa hmai ah chim ngam lonak, rel ngam lonak, tuah ngam lonak na ngei sual maw? Khat khan as na um si a si cun kan um a si ahcun hlan Khrihfa hna bantuk he an nunzia he aa pialkolhmi kan si. Cucaah Catholic kan si tikah Pa, Fapa, Thiang Thlarau min in timin thluachuah te he Pathian sin thla kan cammi hi i uanpi hna usih. Vancung kan Pa ti thla kan cammi te hi i uanpi hna sih, i lawmhpi hna usih. Pathian hrimhrim nih a kan cawnpiakmi thlacamnak a si. Bawinu Mary thlacamnak kan cammi Baibal thianghlim i bia a si. I uanpi hna sih, lungtho ngaiin thlacam hna usih. Zeicahtiah a thianghlimmi a si. Kanmah i kan identity te a si. Midang he kan i lawlonak te kha Pa Fapa Thiang Thlarau min in kan i tinak te hin kan langhtermi a si. Ṭhatnak kan tuahnak ah zultu hna bantukin annih cu Khrihfa an si tiah theihhngalhnak kannih zong langhter ve ding kha rian kan ngei ve timi te zong kha vun chim vun chim chap ka duh. I thiannak kan ti tikah mithiang mi hna kan ti i annih cu thla an cam khawh tuk ruangah Pathian an biak khawh tuk ruangah an thianghlim ee tiah kan timi hna si loin Pathian nih kan sual a kan ngaihthiamnak kha theihthiam in Pathian cungah lawmhnak he cun an nunzia thleng in midang cung zongah sual ngaihthiam piak khawh venak lungthin a ngeimi an si caah a si. Cu si caah hi ṭhatnak lungthin a ngeimi hna nih midang hna caah zeitik hmanh ah thil a hrawk lo. Zernak an ngei lo. Ngaihthiam duh, ngaihthiam khawh duhnak lungthin an ngei zungzal. Cu nih cun a zeilei hmanh in pakhat le pakhat, bu khat le pakhat, bu khat le bu khat remnak tu kha a chuahter zungzal tu a si. Zumtu hna, hlan Khrihfa hna i nunzia a si. kan dihlak in kha nunzia te kha nunpi khawh zuam hna usih. Cun a donghnak ah va chim chap ka duhmi cu Barnabas le Paul an nunzia te ah hin Paul cungah Pathian i a thluachuah kha a thil ti khawhnak kha Barnabas nih a hmuh tikah a ṭhithruai i amah he phung a chim. Paul thawngin mi tampi Pathian lei an hung kir. Zeiruangah Barnabas nih intro a tuahpiakmi a si. Kan hna zong thil ti khotu Pathian thluachuah a ngeitu kan hmuh hna tikah khan Pathian mi hna sinah Pathian he a pehtlaihtertu sinak hnga ding ca khan lam a remhpiaktu, a silpiaktu kan si thiam ve a herh. Paul le Barnabas cu an i manh tuk ruangah Pathian phung an chim si loin mah le mah siannak Kawl holh te kan van i hlan se cun pesan nai chin availability ngeih ca a si. Kai manh lo tiah an chim lo. Bupi nih kal a tinak khan lungtho tein an kal i cu hmun ahcun Pathian thawngṭha bia a phuangtu an si. Kannih kan innchungkhar cio cungah siseh, kanmah kan umnak community cio, cio cung ti zongah siseh, siannak lungthin he Pathian caah rian a ṭuan khotu si khawh i zuam zungzal hna usih. Pathian biaknak lei zongah siannak lungthin he a bia khotu si khawh i zuam zungzal ko hna usih. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh.